Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi n leɣrur. Am win ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Tura ad uɣaleɣ ihi, yak? Ah, d'accord. Ça te dérange pas ? Là, j'ai quelqu'un là, c'est très important. Dayen, ṣaḥit. Kahina, azul fell-am. Azul. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va. Lḥemdullah, anda akka tleḥḥuḍ? Ur ɣriɣ ara, nniɣ-as ad ruḥeɣ ar temkarḍit. Meqqar ad ɣreɣ dinna ciṭ. Eh, d'accord. Ḥqa, ufiɣ-d l'éditeur ad d-isuffɣen l'album-nni. Ah, d tidet, igerrez. Ih, ula nekk ad tt-dewreɣ ɣer ccna. Ad nexdem un duo. Ihi. Ça sera bien. Ad tɣenniḍ yid-i. Zik ɣer taddart-agi. Ha? Am d-hedreɣ err-d awal! Asma, acu kan winna tettwaliḍ ara zdat? Keččini ṭṭef aqemmuc-ik, belleɛ, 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 belleɛ! Asma, qader iman-ik, ha? Serreḥ-as, serreḥ-as, leɛnaya-k a Muḥ! Ya wlad, berka, berka, ya wlad! Cciṭan! Cciṭan! Ruḥ, akken iruḥ. Cciṭan! Cfiɣ fell-am, ruḥ, ruḥ. Cfiɣ fell-am! Asel-d. Ad k-in-ceggɛeɣ tura isem-is, ad k-d-rnuɣ uṭṭun-in s tilifun. Mi ara n-ruḥeɣ, ad d-afeɣ tufiḍ-iyi-d l'adresse-ines. Ala, attan dinna di Fransa. Ih, ih, din i tella. Uṭṭun n dinna, mačči n dagi. Ah, ya Samir, tikwal ad tessexlaḍeḍ kan. Ih, akka ttekleɣ fell-ak. Tanemmirt a Samir. Akka ǧǧiɣ-ak lehna. Ih, ih, tura ma kupiɣ ad k-t-in-ceggɛeɣ. Ayɣer acḥal ur d-yusi ara Sifaks? Ṣafi, tura ur nezmir ara ad nehder akked-m, ha? Ad kem-ǧǧeɣ kan ad txedmeḍ akken i m-yehwa, ma ulac xaṭi. Ay tettwaliḍ ur stufaɣ ara. Ah, ur testufaḍ ara. Tilifun akked l'internet ay testufaḍ? Tixer-iyi si temsirin n nnif d lḥurma. Awal nniɣ-am-t-id ṣṣbeḥ-agi, meqqreɣ ur ssneɣ leṣlaḥ-iw. Meqqer ad tessneḍ leṣlaḥ-im a yelli. Acḥal n lɛibad i d-yennan awal-agi, ar taggara ufan-d iman-nsen di txerxert. Ẓriɣ baba yeǧǧa-d deg-m cceɛfa. Limer d lebɣi, tettwaliḍ ara akk irgazen d yir nutni. Tixer-iyi, tixer-iyi. Wigi d uguren-nwen kenwi s imeqqranen. Ur d-wqiɛ ara deg-sen. Ugur ameqqran a yelli, anda akka teɣliḍ i d ugur ameqqran? Acu yerran tayri d ugur? Ayɣer nniɣ-am d tayri i d ugur a yelli? D avoyou-agi-inem i d ugur, d amafya-agi-inem i d ugur, d adrugi-agi-inem i d ugur. Tixer-iyi, tixer-iyi, teqreḥ uqerruy-iw dayen, dayen! Mačči tura ara tendemmeḍ a yelli. Meɛna ugadeɣ asmi ara d-takiḍ, ad d-tafeḍ yeǧǧa-kem lḥal. I wagi d acu-yas? Yettili-yas, d ameddakel-is. Justement, d ayen i bɣiɣ ad fehmeɣ ula d nekkini. Imagine, si mi tt-teẓra kan tebda tettergigi, teqqur meskint. Teqqur? Yella wacu i s-tenniḍ imi k-id-yewwet, neɣ amek? Rien du tout. Ah, iṣubb-d di ṭunubil am argaz, yebda yettɛeggiḍ fell-as, ur d-yeẓri akk din i lliɣ akk. Nettat d acu texdem? Acu tebɣiḍ ad texdem? Teqqur, teqqur. Bien sûr ad teqqur. Twala-k-id yewwet-ik s lbunya, yerna yesxenus-ik di lqaɛa. Yerna ur k-tessawal ara même pas, ya, ṭṭef, ṭṭef. Wellah ma tessawel-d même pas, d ṣṣeḥ. Ziḍ wagi a Sifaks, ur s-yettili, ur yeqqar yid-s, d ameddakel-is. Iwala-ken tbeddem akken, yusem. Dɣa iruḥ-d. Aki-d a winnat, aki. A winnat, cekk argaz ur d-yettas ara. Awah, ad d-yas. S d acu kan i t-in-yeṭṭfen. Aql-i ad rǧuɣ. U mazal ad rǧuɣ. Lukan ur d-yettruḥu ara. Ẓriɣ belli ad d-iruḥ. Yesɛa awal u d afenṭazi. Ya, tuɣaleḍ tessneḍ-t bien. Mačči ad tiniḍ-iyi-d d gma-s i tessneḍ mliḥ, ha? D tidet i k-d-nniɣ. Ur t-ssineɣ ara mliḥ. D acu nekk d gma-s i nemyussan. U d netta i yi-t-yemlan. Aqemmuc-ik, wwiɣ fell-ak. Kent fayna deg wul-iw, ad teɣli temgerḍt. D acu ad txedmeḍ tura? Acu xedmeɣ? Tura ma ur yecfi ara fell-i, amzun ur ḍrint. Ma tecfa, terwi! Xas tugadeḍ ad tecfu fell-ak, d acu ɣur-k ad tettuḍ. Tweɛdeḍ-tt, tenniḍ-as ad nruḥ s axxam, u ad m-n-awiɣ yemma. Ur tesɛiḍ ara ddrew ad tuɣaleḍ ar deffir. Ya. Mi ara yawi yemma nekkini. I lukan i d-iɛqel, ha? Lukan i d-iɛqel, din iḥbes wul-iw. Tuɣal tesɛiḍ ula? Ah, kan ad ẓreɣ ul-ik ma yekkat am wid n medden yakk. Jennew! Aql-i usiɣ-d. D acu tebɣiḍ ad yi-t-id-tiniḍ? Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ayɣer i tkellxem? Ayɣer i tceggɛem yemma-s kan ad tewwet s lmut? Nekk ur k-ssineɣ, ur yi-tessineḍ. Nekk nudaɣ win ara s-icemmten udem-is s lmus. Wwin-iyi-k-id kečč! Ameɛna ur texdimeḍ walu! Wteɣ-tt s lmus! Xas ulamma ur ḥuzaɣ ara udem-is, idmaren-is ḥuzaɣ-ten! Amek i nezmer ad neḥṣu d tameddakelt-ik? Netta ur yeẓri ara d yelli-s, nekk ur ẓriɣ ara d yemma-s. Keččini susem, susem! Ur ttamneɣ ara yiwen seg-wen. Ḍerḥem akken ɣur kan akkagi. D acu ara k-nexdem ma yella ur tettamneḍ ara? Nniɣ-ak wexxer akkin, dayen. Wexxer akkin seg-agi. Acu ak-d-iniɣ? Ass-agi ad ẓreɣ acu yellan sser tedyant-agi, tfehmeḍ neɣ ala? Nniɣ-ak sers ifassen-ik. Dayen tura. Yyaw ad neqqimet ad tt-nefru s lehdur n yergazen. Allô. Azul a Tamila, ça va? Ça va. D acu tebɣiḍ ad xedmeɣ? Aql-i zriɣ deg isenfaren-nni-inu. Ini-d a min selleɣ. Ssneɣ tiḥdayin curieuses, mais am kemmini ala kemm i yellan. Dayen ṭṭfeɣ deg wawal-iw. D'ailleurs ad ttheggiɣ lekwaɣeḍ-nni. Amek? C'est fax. Si, si, nettemẓer. Akken ara nxeddem lwaḥid asenfar-nni, neɣ non? Azekka ad ruḥeɣ ɣer tesdawit. Ad d-taseḍ ad nemẓer. Teẓriḍ Tamila, cedhaɣ-kem aṭas. Ok, d'accord, ar azekka ncallah. Qqim di lehna. Bye bye. Nasira. Azul. Azul fell-am, anṣuf yes-m. Mi iɛuzz Rebbi. Ɛeddi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ruḥeɣ-d kan ad ẓreɣ Nabil. Ihi ur tesɛiḍ ara zzher. Yeɣra yerna ass-agi ur d-yetteffeɣ ara zik. Ih, simra. Inu fell-as i d-ɛettbeɣ ass-agi. Ad neqqim ad nqeṣṣer cwiṭ. Mdiwa ad tesweḍ afenǧal n lqahwa. Tanemmirt. Ilaq ad uɣaleɣ. Ttawil usiweḍ yewɛer tameddit. Yani yebɛed anda lliɣ. Ax, efk-as aportable-agi i Nabil. Ini-as d yemma-k Nasira i k-t-id-yewwin. Ad yemmet si lferḥ. Acḥal ayagi awal sin, yemma Nasira ay d-tawi aportable. Wagi mačči d ṛṛay, ah? I tikkelt akka. D yemma ayen. Yemma, yemma, yemma. Dayen, sens seg ijufar n yemma-m. Acu ara xedmeɣ? Akken i s-nniɣ mačči akken. Acu ara xedmeɣ? A tagi d tudert-im a tinnat. U yemma-m terra-d gar wallen-is. Ad texdem kullec akken ad ɣ-tessefreq. Ur yi-mazal ara d tagruṭ-nni i yetteṭṭḍen deg iḍuḍan-is. Amek? Neɣ mi akken ad d-tafeḍ ɣer tkerkas ad ɣ-tessefreq. Wa d aɣlaɣ deg wul-iw ad kem-id-smektiɣ. Yak teɛreḍ yakan, aql-aɣ mazal-aɣ akkenni. Aw xaṭi, ugadeɣ-tt. Ula d nekk ssneɣ-tt. I uceffar-nni, amek? Yella kra i d-ibanen? Ɣef wacu? Ɣef wacu? Idrimen yewwi-ten. Ccɣel ur t-yexdim ara. Yenna-k yewwet-itt, u iḥuza-tt deg idmaren. Anef-as i ccɣel-agi ar deqqal ad nqeṣṣer fell-as. I win ileḥḥun akked yelli? Amek? Winna ceggɛeɣ-as win ara d-yedhun yid-s. Ma ur myuǧǧan ara ass-a, ad myuǧǧen azekka. Ah ya lukan ad ten-id-mlaleɣ. D nekk ad tt-yefrun yid-s. Atan yella umaynut ɣef Tinhinan. Amek? A yelli, seqsaɣ-kem-id iḍelli, ur yi-d-terriḍ ara awal. Ɣef wacu? Ɣef wacu? Ɣef Sifaks a yelli. Ur d-yusi iḍelli, ur d-yusi sendiḍelli. Iseqsi fell-as. Ur ẓriɣ ara. Acu ur teẓriḍ ara a Kahina? Meskin d aqcic lɛali i kem-ittɛawan. Ar deqqal ad s-sawleɣ. Ayi. Ur hennaɣ ara. Bɣiɣ ad dduɣ yid-m ar l'hôpital. Nnaɣ a yelli, amek ara teǧǧeḍ leqraya-inem ad tedduḍ akked-i ar l'hôpital? Ayyan, yak mačči ass-agi ad xedmeɣ l'opération. Bɣiɣ ad dduɣ yid-m ad tkecmeḍ, bɣiɣ ad qeṣṣreɣ ciṭ d docteur Numidya. Ala a yelli, ulac acu ara s-tiniḍ, ur s-qqar ur n-qqar. Ruḥ tura mi tekfiḍ leqraya-inem, ɛeddi-d fell-i, d-tafeḍ dinna. Yerbeḥ ay, akken i m-yehwa. Ṛṛay d ṛṛay-im, awal d awal-im. Sat-agi ur sɛiɣ ṛṛay, ur sɛiɣ awal a yelli. Ayen akka theddreḍ ay ayen? Mazal ad tsuɣeḍ fell-i? Sel-iyi-d acu am d-iniɣ. Skud mazal-ikem akked umafyat-nni, akked umcum-nni, mazal ad tesleḍ seg uqemmuc-iw kter am t-id-iniɣ. Lliɣ kkateɣ deg wid iheddren ɣef wid ur ssinen ara, ufiɣ-t-id ar ɣur-m, ayen akka ay lehdur-agi, ayen? Ayen akka i la tettemjiḍeḍ tura ɣef uqerruy-iw, ayen akka a yelli, teẓriḍ aql-i ad ruḥeɣ tura kan ɣer sbiṭar. Suref-iyi, ay ttxil-m, suref-iyi. Semmeḥ-iyi a yelli, ula d nekk ur faqeɣ ara amek i d-suɣeɣ fell-am. Dayen, ruḥ ad truḥeḍ. Ula d nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ. Ay, ur ttqelliq ara iman-im, mačči d ayen i iweɛren, d la cicatrice kan. Wi m-yennan a yelli qellqeɣ? Ẓriɣ. Sel acu am d-iniɣ. Ḥaca kemm i sɛiɣ a Kahina. Wekkleɣ-asen Rebbi imcumen akked temcumin. Ay lḥu. Azul a Sifaks. Suref-iyi ɣef tikkelt-nni. Ɣef wacu ara m-surfeɣ? Ɣef lebla-nni i k-d-wwiɣ. C'est de ma faute. Wi t-ilan uvoyu-nni? Ayɣer ur d-tusiḍ ara acḥal aya? Steqsaɣ-kem-id, jaweb-iyi-d. Wi t-ilan uvoyu-nni? Yettili-yam, d ameddakel-im, d gma-m, d acu-yam? C'est un ami. Un ami. Un ami, après ihedder-am-d akken. Sel-iyi-d mliḥ a Kahina. Sefhem-iyi-d ad jebdeɣ iman-iw. Ur ḥemmleɣ ara les faux espoirs. Ɣef wacu tjebdeḍ iman-ik? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Tfehmeḍ kullec. Tamsirt iɛeddan ur d-usiɣ ara, ur d-tsawleḍ ara même pas. Dayen, teẓriḍ uguren n yemma, uguren n lbak. Twalaḍ acḥal aya ur ɣriɣ ara am nekk. Steqsaɣ-kem-id, jaweb-iyi-d. Wi t-ilan uvoyou? Wali a Sifaks. Ttɛuzzuɣ-k. D ṣṣeḥ, tessefhameḍ-iyi-d. T'es un bon ami. Mais pour moi, ḥesbeɣ-k am gma. Nay. Fehmeɣ kullec. Allô? Azul a tarwiḥt. Dɣa seg wass-nni ur d-tessawleḍ, ur d am-n-sawleɣ ula d nekkini. Ah, susem kan. Teẓriḍ ma d-mmektiɣ ass-nni, mačči kan d tugdi. Ahat ula d sskeṛ ikcem-iyi. Alḥemdullah kan iruḥ yeffeɣ. Wamma, ad teqqimeḍ ad tettwaḥebseḍ ass kamel. Akka, ma ur t-id-tuɣal ara akk tergigit-nni, ad d-nini lḥemdullah. Ah, yerbeḥ a tarwiḥt, ruḥ ad truḥeḍ ar lecɣal-im, ah. Ih, akka, ttḥadar iman-im. Azul a Ɣilas. Tɛeṭṭleḍ-awen. Ruḥeɣ s axxam, mugreɣ-d tin akken imi ttakeɣ timsirin, teṭṭef-iyi s wawal. Tin akken umi ttakeɣ timsirin? Tenna-yak-d bye bye, yeɛni. Zik di leɛwayed-ik kayen, kayen, tura d tinna. Tḥemmleḍ ad tkecmeḍ gar iccer d uksum. Acu tebɣiḍ ad teẓreḍ? Normal ya weldi, teǧǧa-k bye bye, c'est la vie, d ayagi. Acu k-yuɣen? Ah, bye bye. Icax. Oui a ḥbibi. Imi tebɣiḍ ad teẓreḍ, nekk i tt-yeǧǧan. Iyo, ayen? Tayen, iwumi, sani, acu tḥemmleḍ akk ad teẓreḍ? D ayen ay aḥbib. Ddiɣ-ak kan di lebɣi. D ayen. Lḥu, lḥu. Ayyan. Ugadeɣ fell-as deffir l'intervention. Lukan ad d-taki ad taf mazal ccwami-nni, ad teddu leɛmer-is. D acu ara tugadeḍ tura kemmi? Aql-aɣ di tallit udmawen ttɛawaden-asen, ala dɣa ccwami. Lukan ad afeɣ win i tt-ixedmen, ad t-nɣeɣ. Zeɛma d ṣṣeḥ ad tenɣeḍ? Tijikri i kem-ttaǧǧaɣ ad tessamseḍ ifassen-im s idammen n yiwen uceffar ur nettsetḥi. Ay ttbaneɣ zemreɣ ad tt-xedmeɣ ula d kečč. Nekk taweṭṭuft ur zmireɣ ara ad tt-nɣeɣ. Tura bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yemma. Ur fhimeɣ ara acimi i yi-tekreh. Di lbaṭel, acu s-xedmeɣ? Nniɣ-ak-d bu wawal-nni, u d bu wawal u d ṣṣeḥ. Yessen amek i s-ihedder, iqenneɛ-itt. Win akken ur ẓriɣ acu d-wwin ɣer tmeddaḥt. Ur t-ssineɣ ur yessin. Ikerh-iyi. Am netta yessaɣen timest, am nettat i s-yerran asenfufed, yehwa-yasen kan, d tallit wa texsi. Ad d-yegri siwa iɣden, wa iɣden-nni ad ten-yawi waḍu. Wagi d awal ɛali. Aql-i ad ɛeddiɣ ad ffɣeɣ, wali ma ara k-teḥwaǧeḍ ad m-t-id-awiɣ. Ulac, kullec yella. Yerna sani ad truḥeḍ lawan-agi tura, yewwi imensi. akk ur terfideḍ ara, tkupiḍ-as, d anwa i k-d-isawlen ɛni? Wagi mačči d ccɣel-im. Kečč acu akka tettxezzireḍ? Ur k-yeɛǧib ara lḥal? Ha-t-an wudem-iw ɣur-m ad tut, kemm tegriḍ-d kan d awal. Ayen yellan deg-i akk yemmut, ffeɣ skud mazal lḥal. Ɣas ma tugiḍ lmut, ffeɣ seg-i s lekmal. Kul di tettxaṣṣa tmeṭṭut, wulfeɣ ttɛiciɣ d aǧǧal. Truḥeḍ teǧǧiḍ-d ayla, am lebḥer d-yeǧǧan ṛṛmel. Ma tezzin fell-i yesɣan, kemmini ssewway-d adfel. Xdem yis taḥbult i zzman, nḍas-tt i wayeḍ ad kem-iḥmel. Ma seg-i terǧiḍ ayla-m, rǧu win terǧa teryel. Telliḍ neɣ ulac-ikem, tudert-iw nekk ad tkemmel. Ruḥ awi kullec yid-m, rnu tayri-w eg-itt d asfel. Ma tmeqqiḍ s imeṭṭawen, xir am-iniɣ fiḥel. Ruḥ muqel anda nniḍen, at wayeḍ ad yeqbel. Ul-iw meqqret ssuma-s, ɣlayet yiwet i kem-icban. Limer ad tissineḍ lqima-s, ad kem-iɣaẓ am yir sslam. Ma tɣileḍ tfazeḍ ɣef tullas, neɣ d kemm kan ay yellan. Err-as i lebḥer aḥebbas, meqqar ad kkseɣ iselman. Ayɣer tḥebseḍ, ih? Teẓriḍ ḥemmleɣ tagi. Aya ddunit ma d kemm aya. Sel-d acu ak-d-yini umeddakel-ik, sel-d. A win i k-ibeddlen s ibawen, beddel-it s icelmis. Tɣaḍ-iyi terwiḥt-iw a Ɣilas. Tbeddel-iyi s yiwen umdan, iffeɣ di kulci. Yessexnunsi zdat-s ur d-nenni ara acemma. Wehmeɣ amek i ṭṭfeɣ iman-iw. Ruḥeɣ ara d-rreɣ ttaṛ. Ur k-ttaǧǧaɣ ara ad tsamseḍ iman-ik ɣef winna n winna. Teẓriḍ a Ɣilas, tɣaḍ-iyi Kahina. Ur tuklal ara ad tt-itbeɛ yiwen urgaz am winna. Anef-aɣ seg-sen. Teẓriḍ amek? Kemmlet taɣect-nni. Telliḍ neɣ ulac-ikem, tudert-iw nekk ad tkemmel. Ruḥ awi kullec yid-m, rnu tayri-w eg-itt d asfel. Ma tmeqqiḍ s imeṭṭawen, if xir am-iniɣ fiḥel. Ruḥ muqel anda nniḍen, at wayeḍ ad Allô ? Oui. Ah, Samir. Azul. Ça va, i keččini? Amek? Yella ujdid? Tanemmirt. Tufiḍ-id l'adresse? Ah, taggara n ddurt ad nruḥ. Ah, yerbeḥ. Ad nemɛawed tameddit. Akka uqbel 8. Aya ǧǧiɣ-ak lehna. Ɛeddaɣ-d zgelli ad kem-waliɣ. Ufiɣ-kem-id teṭṭseḍ, syin akin ruḥeɣ ɣer docteur Numidia. Tenna-yi-d l'intervention-nni, ncallah terreyusi. Ncallah a yelli, ncallah. Ṣṣbeḥ-agi mi wwin ar lbluk, nniɣ-as lukan ad d-kkreɣ ad afeɣ mazal ccama-nni Kahina. Ad uɣaleɣ s iḍes, ur ḥwaǧeɣ ara ad awḍeɣ ad d-kkreɣ. Bɛid ccer, iwacu lehdur-agi? Neɣ a yemma, ncallah leɛtab siwa ayen i iɛeddan. Leɛtab tefka i Kahina, yeshel. I iweɛren a yelli, d leɛtab n wallaɣ. Kker, ruḥ ad testeɛfuḍ deg uxxam, ur tettu ara Kahina tesɛiḍ lbak aseggas-agi, ha? Bɣiɣ ad rnuɣ ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-m. Kahina a yelli, ur tettu ara tesɛiḍ lbak a yelli, ruḥ ad teɣreḍ. Yemma, ur kem-ṛwiɣ ara. Ad uɣaleɣ s axxam i terwiḍ. Hayya, ruḥ, kker a yelli. Kahina. Hayya, ruḥ. Ḥemmleɣ-kem a yemma. Ula d nekk a yelli ḥemmleɣ-kem. Tenniḍ-iyi-d ḥwaǧeɣ-k zgelli. D lxir. D adrim i ḥwaǧeɣ. Yewweḍ-d lawan. Suref-iyi a Ḥakim, taswiɛt ur d-wjiden ara. Cwiṭ kan i yellan. Acu mi tsemmaḍ cwiṭ? Akka qrib azgen. Ulac uɣilif. Ini-yi-d, i Tinhinan la k-d-isali yellan fell-as? Akka kra n wussan ad srafgeɣ ar ɣur-s ar dihin. Zgelli dɣa i d-yessawel umeddakel-inu n Fransa. Yefka-yi-d l'adresse-ines. D acu, ugadeɣ ur ttizmireɣ ara ad ḥerkeɣ amek bɣiɣ. Tenṭeḍ-iyi-d ccehra am tselluft. I ɛemmi-s-nni? Ɣef win i ttekleɣ di tazwara. Nniɣ-d ur t-ttaǧǧa ara weḥd-s. Yuɣal tewwi-t ar yelli-s-nni ɛemmi-s-nni nniḍen. Amer ttafeɣ ad dduɣ yid-k. Xas ur ttaggad. Teddiḍ neɣ ur teddiḍ ara, kif kif. Ala lxelṣa ad txelleṣ. Ttekleɣ fell-ak a Kamal. Ur ttismiḍen ara idammen-iw alamma sliɣ d ayen tɛedda. Mazal-ikem ad tessneḍ? Ami d-wwiɣ argaz-a, wala aéroport, kemm mazal ad tessneḍ dagi? Dayen, aql-i kfiɣ, iceṭṭiḍen-iw atnin da, iceṭṭiḍen-ik atnin din. Ur d-qqar ara s lqecc-agi ad truḥeḍ. Ala d keččini i yessehleɣ, dqiqa kan ad beddleɣ. Dayen, wellah ar d Dda Ziri i d-yewwin akk lweqt-iw mi t-wwiɣ ɣer Ḥuriya. Teẓriḍ, iɣaḍ-iyi. Twalaḍ tura lukan d i yesɛa dderya neɣ s tezmert-is i yella, ilaq ad yeqqim deg uxxam-is. A lukan yesɛa dderya, d nekkni ay yeffɣen sya. Lḥaṣul ur nettɛeṭṭil ara fell-as. Ad nesɛeddi 10 wussan ad d-nuɣal. Iwacu 10 n wussan? Rwaḥ ad nruḥ, ad nruḥ, meqqar ad nsemmed cwiṭ. Aha tura nuɣal ass nniḍen. Nekk ad leḥqeɣ ukessar. Tura, dqiqa kan, ad n-beddleɣ kan ṣubba. Acu kem-yuɣen a yyi? Qellqeɣ, ḥareɣ melmi ad kkseɣ lpansement-agi. Yak ccwami-nni kkset. Ma lpansement-nni maɛlic, rnu ṣber ciṭ. Maɛlic, ma d ciṭ i ṣebreɣ. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad cekkreɣ imi tekkes ccama-agi. Kun ad teẓreḍ a yyi, imi i m-tekkes docteur Numidya lpansement-nni, ur umineɣ ara allen-iw, nniɣ-as d targit ad targuɣ. Imi d-isuḍ ara kan fell-i ubeḥri-nni n tiselbi, yemma-m atan telha. Ṣerḥaya, akka ṣerruni ccaḍ.